Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм! Һеҙҙе Зөлфиә апай һәм Айгүзәл сәләмләй. Айгүзәл бөгөн сәңгелдәккә ҡурсағын алып килгән. Был минең ҡыҙым. Исеме кем? Айһылыу. Исемдәрегеҙ оҡшап тора икән. Минең бит ҡыҙым исемен үҙемдекенә оҡшатып ҡуштым. Хәҙер йоҡларға һалам. Мына шулай тәмле төштәр күреп йоҡлай бәпесем. Юрғанын яҡшы итеп ябындыр. Яҡшы итеп яптым. Ҡалын юрған аҫтында йоҡо тәмле һәм тыныс була. Беу, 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 беу. Аяғы тағы ла килеп сыҡҡан. Йоҡлаған ваҡытта кешенең аяҡтары юрған аҫтынан сығып торорға тейеш, ти табиптар. Ә ни өсөн? Йоҡлағанда тән температураһы төшә, организм бер аҙ һыуынырға теләй. Тулыһынса ябынып ятҡан кеше ныҡ йылына һәм тирләй, ә артыҡ йылы аяҡтар аша сыға. Шуға күрә кеше үҙе лә һиҙмәйенсә аяҡтарын асып ташлай. О, хат килде. Айгүзәл, кил ултыр. Кил бында. Һаумыһығыҙ! Сәләм! Сәләм! Сәләм, минең исемем София. Ә нимәнән юрғанды яһайҙар? Ҡышҡы, йәйге һәм бөтә миҙгелгә лә ярашлы юрғандар була. Юрғанды тәбиғи һәм синтетик материалдарҙан эшләйҙәр. Тәбиғи материалдар булып йөн, мамыҡ, ҡош мамығы, үҫемлек сүстәре, ебәк хеҙмәт итә. Йөн юрған иң таралғаны. Уны эшләгәндә һарыҡ, меринос, дөйә, лама йөнө, кәзә мамығы ҡулланалар. Һарыҡ йөнө дымды яҡшы тарта һәм һауа йөрөтә. Дөйә йөнө лә дым тотмай, яҡшы тын ала. Меринос һарығының йөнөнән яһалған юрған бик йылы һәм ауыр була. Һиндостанда, Иранда, Монголияла һәм Ҡытайҙа йәшәүсе тау кәзәләренең мамығынан кәжәмир юрғандар эшләйҙәр. Уларҙы йомшаҡлығы буйынса ебәк менән сағыштыралар. Кәжәмир юрғандар йомшаҡ, йылы һәм еңел. Ә лама тигән хайуандың йөнөнән яһалған юрғандар ныҡ, һығылмалы, йылы була. Йөн юрғандар дауалау һәләтенә лә эйә тиҙәр. Мәҫәлән, остеохондроз быуындары һыҙлаған кешеләргә дөйә йөнөнән яһалған юрған ябынырға кәңәш итәләр. Ҡош мамығынан яһалған юрғандар йөн юрғандан йылыраҡ була. Бының өсөн ҡаҙ, өйрәк мамығын ҡулланалар. Бындай юрғандар йылыны яҡшы тота һәм һауа үткәрә. Ә аҡҡош мамығынан юрған яһайҙармы? Юҡ, аҡҡош мамығы тигән яһалма материал була. Шунан эшләйҙәр. Үҫемлек сүсенән яһалған юрғандар ҙа була. Аллергия менән йонсоған кешеләр өсөн яҡшы улар. Юрған өсөн мамыҡ, бамбук, соя, ылымыҡ, эвкалипт, ҡайын, киндер кеүек үҫемлек сүстәрен ҡулланалар. Ебәктән дә юрған яһайҙар. Улар йылы һәм еңел. Ебәкте ебәк күбәләгенән алалар. Ебәк сүстәрендә серицин тигән матдә була. Уны коконда бәшмәктәр һәм паразиттар үрсемәһен өсөн күбәләктәр эшләп сығара. Шуға күрә ебәк юрғандарҙа төрлө паразиттар үрсей алмай. Хәҙерге заманда юрғанды синтепон, холофайбер, экофайбер тигән яһалма сүстәрҙән дә яһайҙар. Һәм улар аллергияһы булған кешеләр өсөн уңайлы. Яһалма сүстәрҙән яһалған юрғандарҙың төп етешһеҙлеге улар һауа йөрөтмәй һәм тирләтә. Урал, Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә мин тағы ла бер юрғанды беләм. Ниндәй? Ҡар юрған. Ҡар һыуыҡ бит. Юрған да үҙе йылы бүлеп сығармай, ә кешенең йылыһын һаҡлай. Беҙ үҙебеҙҙең йылы менән йылынабыҙмы? Эйе. Ҡар ҙа үҙе йылытмай, әммә ерҙең йылыһын һаҡлай. Ҡар юрған аҫтында үҫемлектәрҙең тамырҙары туңмайынса ҡыш сыға. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Ура, йәнһүрәт! Ул эләкте! Нәмә, кем? Ул эләкте, эләкте! Кем? Ҡуян, айыу уны өйөнә алып кереп китте. Үҙем күрҙем. Айыу? Нимә эшләйбеҙ инде? Ә? Ҡотҡарасаҡбыҙ. Киттек. Хәҙер, хәҙер, ярар. Мин бара алмайым. Тамағым шеште, аяғым да ауырта, быныһы, юҡ, бына быныһы ауырта. Их, һин! Йә, күрҙек ти шунан айыуҙы. Нимә әйтмәксе булаһың инде һин уға, ә? Минме? Үҙеңдән бәләкәйҙәрҙе йәберләргә ярамай, тип әйтәсәкмен. Аптыратып йөрөмә әле. Кит әле бынан, тип әйтһә ул һиңә. Ә, минме? Ә мин уға оят тип әйтәсәкмен. Ул һинең елкәңә берҙе шәп кенә итеп ҡундырһа. Бына шулай, бына шулай, бына шулай. Ә минме? Минме? Әй, берәй нәмә уйлармын әле. Һауыҡтым инде. Саҡ эләктермәне бит, әй. Ҡасып ҡотолдом. Шулаймы? Ә беҙ Суртанды ҡармаҡҡа һин ҡаптыра икән тип уйлағайныҡ. Ҡайҙа киттегеҙ? Мин дә һеҙҙең менән барам. Юҡ, һиңә ярамай. Айыу янына киттек, ҡуянды ҡотҡарырға, вәт. Бәләкәйһең әле. Мин! Мин! Минме бәләкәй? Вәт, күрһәтәм һеҙгә, минме бәләкәй? Минме бәләкәй? Минме? Минме бәләкәй? Бына ул айыуҙың өйө. Эй, ҡайҙа киттең? Был яҡҡамы ни? Һыу ташый. Бөттө, бешерә. Нимә бешерә? Аш бешерә. Ҡуяндан аш бешерә. Ниндәй аш? Ҡуяндан аш. Булмаҫ. Туҡта! Теймә уға, теймә. Теймә, теймә уға, туҡта. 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 Һай! Килеп, ҡалай һәйбәт иткәнһегеҙ. Ә беҙ бында сәй эсергә ултырҙыҡ. Яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ, яҡын килмәгеҙ. Нимә булды? Дуҫтарым, әйҙәгеҙ, сәй эсергә. Элек ҡалған туҡыма киҫәктәренән ҡорама юрғандар һырығандар. Ҡорама ҡороу үҙе бер сәнғәт төрө булып тора. Ана, һинең ҡурсағың да ҡорама юрған ябынып йоҡлап ята. Малайҙар, ҡыҙҙар, һеҙгә лә йоҡларға әҙерләнергә ваҡыт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Шатлығым, батырым.